Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salam. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ayyuhal muslimun, sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur bahwa subuh yang penuh berkah ini di tempat yang mulia, kita bersama-sama telah melaksanakan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Mamuarei siddi akkaje tellu ri masigi, insyaallah nabalasi Puang Allah Ta'ala sibawa appalang nennia dampeng maraja. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna umma selleng malebbi'e hadere, napatu-patuki Nabitta. Makkedai narekko purani ibaca tahiyat terakhir, purani ibaca fil alamina innaka hamidum majid, tommillau doang ri Puang Allah Ta'ala sarekkuwammengngi napabelaiki pole ri paccallanna kiburu'e nennia paccallanna neraka. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa a'udzubika min adzabi jahannam. Aga saba'na? Dan iyetona menandakan makkedae engkai tella paccalla ri kiburu'e. Engka nengka najokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahaba'na. Narapi siddi kiburu. Makkutani Nabitta makkeda, "Niga ilemma okko ri kiburu?" Makkeda sahaba'e, "Pulan bin Pulan, ini Pulan bin Pulan." "Magi ya Rasul?" Makkeda Nabitta, "Sedang icallai ri kiburuna." Aga nassabari? Makkeda Nabitta, "Ini sebelah kanan, narekko pura temi de nabissa." Jadi itu pole narekko pura temi de nabissa ko, pura temi, okko mopi kiburu ni ganrusu. Itu namaka nyameng irita tu aroni, aroni tomi wita mappakro ni wita makkunrai. Yako melo temi ko lalengnge, maka mana nyameng wita na bukka bawang. Ro silitenna sularana mappa napassula marupa. Sappa to aju. Appa nawolo to ajue. Pura makkoro nagetti-gettimi bawang mappa napatama pemeng. Hati-hatiki. Paccallaki buru. Magatosi pole sebelah kiri. Nasa napuji mappallagae. Pallaga beli bolana. Dan lain sebagainya, beli bella. Sining ke hadere. Ina maladde perlu diperhatikan, sebab narekko malam pertama ni, namakanja motu batena malaika lokko ridi. Insya Allah makanja tu matteru-teru sampai nanti ketemu di surga. Tapi narekko hari pertama iganrusu memani, matteru-teru iganrusu tauwe. Narimakkuanaro napatu-patuki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarekkuammengngi ajaki nengka nakenna paccallaki buru. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Aga pinellau nasuroki melo Nabitta, wa a'udzubika min adzabi jahannam. E Puang, tapabelai tokka melo allinrunga lo ridi sarekkuammengngi aja tappakennaika paccallanna neraka jahannam. Engka nengka pole Jibrilu lari. Makkeda Nabi Muhammad, "Eh, mago je tu?" Ai, maseleng maneng naseng malaikae. Magi malaikae namaseleng? Iyaro Puang Allah Ta'ala napatuwe apinna neraka. De gaga wedding passalama'i tauwe saliwenna iko mi, e Muhammad. Maga memang je neraka? Maga bentukna neraka? Makkedai ro neraka naseng makkalebong-kalebong, tuju kalebonna. Yang paling bawah penghuninya adalah orang-orang munafik. Kemudian kedua orang musyrik. Makkeda Nabitta, "Engka ga ummakku tama neraka?" Rasa berat Jibrilu mujawabi. Tapi mendasai Nabitta, "Eh Jibrilu, engka ga je ummakku tama neraka?" Naseng, "Engka." Dia akan tinggal di neraka yang paling atas, tingkat tujuh. Aga samanna ya Jibrilu, aga dosana ummakku natama neraka? Makkeda Jibrilu, pendosa besar. Depa nasempat natoba namate. Jadi pendosa besar umma'na Nabi Muhammad narekko de natoba namate okko neraka monro, neraka yang paling atas, tingkat tujuh. Tapi rasa-rasanya idi okkoe masigi'e, insya Allah salama'ki pole neraka. Aga sabanna? Natottoba sasanna iye. Tollisu ri Puang Allah Ta'ala, tobaki asenna. E pegau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, e niniri pappisangkana, ini tetella toba. Nangkalingana Nabitta ro, de napaja terri Nabitta. Tellungesso tellumpenni Nabitta, maka sara, onro napujinna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De nasussu pole ri bolana, ippa nassu narekko melo massempajang. Pole Abu Bakar, melo siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de napatamai Abu Bakar. Makkutopa pemeng Umar, iya mana nassu Nabitta pole mani Fatimah. "Ya Abah, kenapa bersedih seperti itu?" Makkeda Nabitta, "Umatku, umatku, umatku." "Magi ya Rasul?" Engka matu tama neraka beritana Jibrilu. Inaro naseng maka ka sedih. ada umatku masuk neraka. Subhanallah. Narimakkuanna sengkarene ri lalenna Korangnge, de jettu napada ise'na suruga sibawa ise'na neraka. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. La yastawi, de napada ise'na neraka sibawa ise'na suruga. Ashabul jannati humul faizun. Iyaro pendudukna suruga, iyaro tau maupa. Okko Korangnge makkeda ashabul yamin, kelompok kanan, wa ashabus shimal, wa ashabus shimal, kelompok kiri. Narekko engka mokki tama kelompok kanan, insyaallah isessureki. Amin. Akhirnya makkeda Puang Allah Ta'ala, itu matu kapere'e makkelompok-kelompok. Rimpe tama neraka. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Itu nasa kapere'e berkelompok-kelompok mattama, rimpe tama neraka. Telah makkelompok-kelompok, engkani munafi'e, engkani musyrikingnge, engkani fasikingnge koro. Engkani Kristengnge, engkani Yahudie, engkani tau murtad e. Kelompok-kelompok. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Tempona nanarapi pintunna neraka. Ukkarani pintunna neraka. Makkutanai malaikat Zabaniyah, "Magi je muburani lo mai ri neraka, tempat paccallangi? De gaga podakko. Sudah ada rasul di kalangan kalian itu menyampaikan, ada nabi." De gaga nabi engka tella warasatul anbiya, para waris nabi, yaitu para ulama. Magi nangka loko mekkoe? Makkedai ahli nerakae, "Bala, engka memeng toje naseng, iyakiya de nitepperi, ipabbelle-bellemi." Baru menyesal. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Tapala maneng iyaro nasaba narekko setiap subuh Jumat nabaca imam. Bennengnge mite to madosae. Nakisu ru'usihim, de mulle mite nataro assinyawamu. Magai? Tunduk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nabarani makkita. Masiri. Aga saba'na namasiri? De namateppa makkeda engka tella paccallanna neraka. Akhirnya napoi, "Rabbana absarna wa sami'na," eh Puang, lauwitani, usaksikanni, wengkalinga toni. Aga tapau ri lalenna akorangnge engka tongani maddupa. Ipitanni paccallangna neraka. Farji'na, eh Puang, tabbalisuka cinampe. Na'mal salihan, meloka beramal saleh. Minum dulu. Tidak ada jai, tidak ada lagi jalan untuk pulang. Narekko mate ni tau. Meloka beramal saleh, makkeda malaika le balle-balle. Eganna wettu yalekko. Pangajari tokko, ena de melo mangkalinga. Subhanallah. Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sa maswal mutakabbirin. Narekko makkuatu pole, attamaini pintunna neraka dan masuk ke dalam neraka, dena massusu. Itulah balasan orang-orang yang sombong. Nauzubillah, summa nauzubillahi min zalik. Subhanallah. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Naiyaro naseng Puang Allah Ta'ala, tau metau e ri puanna. Berkelompok-kelompok mato ipandu tamana suruga. Jadi rekko tadi isa neraka irimpai. Tapi narekko isa suruga dipandu. Masuk surga. Hatta idza futihat abwabuha. Jadi kelompok-kelompok surga iye engkani ahli ibadae, ahli puasa, para syuhada, ye, para amal saleh, as-salihin. Engkani koro rajingnge berjamaah di masjid. Berkelompok-kelompok. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Tempona nadapi pintunna suruga. Itimpakenni suruga. Aga naseng malaikae? Malaikat Rahman. Salamun alaikum. Mappassalama malaikae. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Attamaini surugana Puang Allah Ta'ala. Imettona tu naseng. De'na massusu. Aga naseng narekko tamani suruga. Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa awrasanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya. Wih, apalakku ratto punggawaku. Kebetulan naseng. Ya. Makkedai tau isi suruga, "Alhamdulillah, tongengngi jancinna Puang Allah Ta'ala. Sadaqana wa'dahu wa awrasanal arda." Tempota naseng ko lino. Natabawwa'u, tempota nattama suruga, aga je melo, kenroki monro, bebas di mana kita mau tinggal. Subhanallah. Narimakkuanna sining hadere. Mudah-mudahan kita termasuk insya Allah ashabul yamin. Kelompok kanan. Aja lalo kasi napakennaiki sissana kiburui Puang Allah Ta'ala. Aja kasi napatamaki neraka Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, iyetu maladde ye tau narekko engkani malaikat Mungkar dan Nakir makkutana. Apa iyaro malaikat Mungkar dan Nakir lo palu-palu. Uppanna nasala-sala teppa mattette palue. Narekko meloi rita akorangnge, ada beberapa kelompok manusia bebas dari pertanyaan Mungkar dan Nakir. Bu, Bu, iro matu narekko engkani malaikat Mungkar dan Nakir makkutana tapau. Makkeda Korangnge, "Ala inna auliya Allah." Engngerangngi, issengngi makkedae iyaro naseng walinna Puang Allah Ta'ala, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, to ripujinna Puang Allah Ta'ala, la khaufun alaihim. Tidak ada kekhawatiran di dalam hidupna. De' nametau. Jadi narekko mancajiki to ripujinna Puang Allah Ta'ala, de' nabarani malaika'e tanaiki. Nasaba magai nisseng memengngi malaika'e. Bagaimana malaikat tidak kenal kita kalau setiap hari, setiap saat kita berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? La khaufun alaihim, tidak ada kekhawatiran, tidak ada ketakutan di dalam hidup orang-orang yang menjadi kekasih Allah. Toripujinna Puang Allah Ta'ala. Ina melo e capai. Meloki mancaji kekasihna Puang Allah Ta'ala. Niga na iyaro? Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Ini tu tau mateppe'e. Jaji narekko mateppe' mukki ko ri Puang Allah Ta'ala, tatepperi manengngi rukunna teppe'e. Kemudian mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Mitauki kalau-kalau iyaro dosa ata de naddampengengngi Puang Allah Ta'ala. Iyaro ibadata de natarimai Puang Allah Ta'ala. Jadi ada kekhawatiran, ada harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ini niri pappisangkana Puang Allah Ta'ala. Ini tellami tauwe. Jaji dua, narekko yang engkani ko nateppe'ta, mateppekki nennia mitau toni Puang Allah Ta'ala, okkoni tu mencaji kekasihna Puang Allah Ta'ala, toripujinna Puang Allah Ta'ala. Okkoki bolae. Mau berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baca Quran. Laksanakan sholat sunnah. Makkeda Nabitta ri lalenna hadis kudusinna Puang Allah Ta'ala. Itulah hadis kudusi, iyaro lapalenna pole ri Puang Allah Ta'ala. Tapi Nabi Muhammad pakkewadai. Aga nasenna Puang Allah Ta'ala? Iyaro naseng atakku, narekko engka pegau i sininna passurokku, semua kewajiban-kewajiban fardu dilakukan, kemudian dia mendekat, lebih dekat lagi kepadaku dengan mengamalkan sunnah-sunnah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kalau dia seperti ini, menjadilah kekasihku." Jadi, tapegau'i passuronna wajib-wajib e, kemudian lebih mendekat lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan sunnah-sunnah. Perbanyak sunnah. Kata Allah, "Kalau dia berjalan kepadaku, aku berlari kepadanya." Begitu Allah gembiranya narekko engka atanna tiro mareppe ri alena. Subhanallah. Okkoni monro perlu itingkatkan, apalagi di mappakkuewe. Umuru-umuru mabbau tana manenni. Tirongka biasa sanre okkoe. Oke, gani kasiro. Degagai. Ya. Mabbau tana manenni termasuk pabbicarae. Aja manggali malolo, de nagaga. Dina perlu. Jadilah kekasih-kekasih Allah dengan banyak mendekat kepada Allah. Seperti ini kan kita bertakarrub. Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanigi-nigi tau tiro mendekatkan diri kepada Allah, Allah pun dekat kepadanya. Tapi kalau kita jauh, Allah pun jauh kepada kita. "Fadzkuruni adzkurkum," najaming Puang Allah Ta'ala makkeda, "Uppanna iro atakku ningerrammo, pasti ungerratto." Jadi itu tu mateppe ini selladda makkeda maga Puang Allah Ta'ala mengkekkelo ri alena. Narekko tengngerrangi Puang Allah Ta'ala, nengngerrattokki. "Fadzkuruni adzkurkum." Engngerrangnga, engngerrattokko. Masya Allah. Tapi narekko tallupai Puang Allah Ta'ala, Ya makkuami tu. Perbanyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik zikir melalui lidah maupun zikir hati. Inilah kekasih-kekasih Allah Subhanahu. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak akan khawatir, tidak takut, dan tidak akan bersedih hidupnya. Kenapa tidak takut? Karena petunjuk Allah selalu bersamanya. Kenapa tidak bersedih? Karena dia tidak memerlukan, dia tidak mementingkan dunia. Naiyakia natuntu moje dunia, tapi dia lebih menuntut akhirat daripada dunia. Jadi de, narekko engka de nacapai umpamanya melo berhasil, de nacapai, de nengka namassinyawana, nasaba magai tujuannya untuk akhirat. Yang kedua, tau de'e nitanai matu ko malaikat Mungkar dan Nakir, orang-orang yang istiqamah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Boro-boro makkutana, justru mappakariomi. Makkeda malaika'e, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja metau, aja me namassinyawamu. Wa absyiru, ariono. Nasaba magi? Bil jannatil ladzi kuntum tu'adun. Allah telah menyiapkan surga untukmu. Siapa yang dikatakan begini? Orang-orang yang istiqamah. Niga tau nakkeda, nanigi-nigi tau poi makkeda, "Allah Rabbku, Puang Allah Ta'ala Puakku." Kemudian dia istiqamah di dalam akidahnya, ya, melaksanakan segala perintah, menjauhi larangan, kemudian istiqamah, satu saat nanti didatangi malaikat. "Alla takhafu wa la tahzanu." Jangan takut, jangan bersedih. Jadi istiqamah. Subhanallah, memang kalau orang istiqamah itu, dia akan berhasil. Apapun yang kita lakukan, kalau istiqamah, pasti berhasil. Massikolai tauwe narekko mau istiqamah, rajin dan istiqamah, berhasil itu. Tapi narekko de nengka tau massikola sede sibaja, de na berhasil. Istiqamah. Makkutopa memang pengusaha narekko engka mai istiqamah, insya Allah akan berhasil dia. Saya dari kecil menuntut ilmu Al-Quran. Saya dulu lebih 100 orang tuh. Tapi satu di antara yang istiqamah menuntut Al-Quran itu adalah aku. Dan alhamdulillah, walaupun tidak kayak orang lain yang berhasil, tapi alhamdulillah, saya bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macca mukka baca Korangnge. Bahkan puraka makkapala aga, mega tomi ateddeng. Nasaba kesibukanna ko masyarakat e. Iya. Magai? Karena istiqamah. Begitulah orang yang beribadah, insya Allah, yang istiqamah, tidak akan ditanya nanti oleh malaikat Mungkar dan Nakir. Justru mappakario-riomi malaikat. Wa absyiru bil jannah. Alla takhafu, aja metau. Nasaba iyatu narekko melo mate tauwe, dua perasaan dihadapi. Pertama metau, yang kedua bersedih. Metau i matu napikkiriku narekko unikiki buru'e, mapettani madde maneng tauwe. Itutupi tana pole siwenni, pettang, tattamba pettang. Bosi topi. Metau. Dia takut ke kuburannya nanti. Dia takut kalau-kalau dosanya tidak terampuni. Dia takut kalau-kalau ibadahnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda malaikae, "Alla takhafu." Aja metau. Sebab engkau istiqamah istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sebesar apapun dosamu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Jangan pernah putus asa. Aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba naddampengeng maneng tu dosamu Puang Allah Ta'ala. Iyaro jancinna Puang Allah. La taqnatu min rahmatillah. Takut ibadahku tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena keikhlasanmu. Malam-malam tidak ada yang menyuruh berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tahajud. Tidak ada yang melihat kau kecuali hanya Allah. Itu adalah ikhlas. Karena ikhlasmu itu, setiap langkah kakimu, setiap ucapanmu itu bernilai ibadah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Jangan bersedih. Nasaba itu narekko mate tauwe, melo mate tauwe, nengngerang manenni, nitani anakna, niga naseng parekai matu anakku. Nitai benena, cantikna je beneku. Macca opo je mabbua kopi. Niga naro matu pubaine, umpamanya. Makkeda ibu-ibu e, nitai lakkainna, we, kasina lakkaiku malolo mopi. Ganteng opo je. Namabessa. Niga naro matu melo pulakkaiwi. Makkedai malaikae, "Wala tahzanu." Nasiruntu momokku matu ko suruga. Jadi matu iya yang insya Allah ini mancaji bidadara-bidadari. Siruntu menemmuki matu ke suruga. Bu, melo muki sibawa matu lakketta ke suruga. Kada ibu, natiro iya manaro. Aja takko tu, Bu. Amo kakek-kakek na mate tu, mancaji malolo, umur 18 tahun. Iya makkunraie, amo 75 umuru'na namate matu, mancaji bidadari, maka lolo umuru 16 tahun. Bayangkan narekko umur 18 tahun ketemu 16 tahun. Weh, mario maneng. Iyaro matu makkunraie, de' nagaga tala macarepa. Azwajum mutahhara, istri-istri yang bersih, de' nagaga pembalut. De' nagaga keringat. Ye. Subhanallah. Wala tahzanu, aja na bersedih. Itu bainemu siruntu muko matu. Itu lakkaimu siruntu muko matu. Anakmu akan ada hamba-hamba Allah digerakkan hatinya oleh Allah untuk memelihara mereka. Jaji narekko engka anak yatim, de' tu gaga to de' nassiangngi nyawa nasaba magai. Memang digerakkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sebabna narekko engka tau masekkang, masegga ko anak yatim piatu. Luar biasa tu, tu paccallanna matu. Nah, inilah bapak-bapak dan sekalian, istiqamah. Yang ketiga, tau de' matu nakennai pakkutananna malaikat Mungkar dan Nakir adalah ahli Al-Quran. Pekko carana meloki natanai? Na iyaro engke ada-adanna Puang Allah Ta'ala, kalamnya Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta. Jaji narekko engka ayat tapala atau surah tapala, iyanatu matu mancaji pembela. Jadi itu Qurangnge, Pak, nabelaki aja natuttama neraka. De natuttama jolo neraka mappaki nabela, naiyakiya nabelaki supaya de tuttama neraka. Di sinilah kelebihannya Al-Quran. Itu sebabna nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang ahli Quran itu narekko mate matu, narekko meloni iwalung, laoni akorangnge ko dadana, okko arona. Kemudian ipasiwaluni sibaku tau matewe rangero, Quran maksud di sini di ipasiwalu. Narekko purani ikiburu to matewe, massuni ko Korangnge, massuni Korangnge, menjelma seperti manusia. Makkutanai, "Misseng mokka ga?" Makkutanai ko to mate. Weh, gertapa ero Korangnge ro mancaji tau berupa manusia. Makkeda to mate, "Deje nengka witakki ko Al Ansar." Natau gerta ladde ji tue. De nengka witakki ko Rappeng. Makkeda, "Memang, iya'na sibamu ko lino nasaba de nengka mucuribiangika. Engkau selalu memperhatikan aku, engkau selalu membaca aku." Hari ini anakmu nasalaino, tomatoammu nasalaino, lakkaimmu, suamimu, bainemu nasalaino, iko mani bawang ko kiburu'e. De usalaiko. Saya yang menjadi temanmu mulai saat ini sebagaimana engkau memperlakukan aku di dunia. Subhanallah, ahli Quran. Narekko engkamo okko lalenna atitta engka tapala Al-Quran, tapalani Wadduha, kul ya, kul, kul tapala, iye, tajagaini ro apalatta mappatamba-tambaini. Insya Allah setiap ayat, setiap huruf yang ada dalam dada kita itu semuanya menjadi pembela. De to tama neraka, insya Allah. Itulah pembelaan Al-Quran. Saudara-saudara sekalian, cappuni wettue. Sudah siang. Narimakkuannanaro loni mi, berusahalah kita menjadi ahli Quran. Iyaro anatta tapancajiwi ahli Quran. Iyaro appota tapancajiwi ahli Quran. Narekko engka tau betul-betul memperhatikan Al-Quran, taperhatikangngi ahli Qurangnge, mancaji ko tu kittu ahli Quran. Diberitakan bahwa iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko okkoni padang mahsyar, de nagaga, nafsi-nafsini tauwe. Indo de nabantui anakna, anak de nabantui indo'na. Masing-masing berpikir, kega naje onroi matu, neraka ga atau suruga. Semuanya menunggu nasibnya. Begitu dalam kebingungan seperti itu, ada suara kebenaran, "Wahai hamba-hamba Allah, silakan berdiri, ada keluarga Allah mau lewat." Pada berdiri, bertanya-tanya dalam hati, "Niga naro keluargana Puang Allah Ta'ala?" Ternyata yang lewat itu bali bolana. Ahli Allah. Oh, bali bolaku jere. Aga ro kelebihanna nancaji keluargana Puang Allah Ta'ala. Ternyata iyaro bali bolana ahli Quran. Napoji mangajie narekko pole massempajang subuh. De nasalai onranna narekko de nabacai siddi juz. Jaji, 1 bulan dia bisa khatamkan Al-Quran. Ko pura si Isa, mengaji sih. Tapi itu, itu bapak-bapak yang maderi magganggu. Pura Isa makkeda benena, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Makkeda lakkainna, "Ham, ham." Yasin, beri Juma'i. Yasin, makkeda, "Ham, ham." Makkeda benena, "Magaki je bapakna? Engka pabbura ore kutuhe." De itu namore-ore lakkemmu, Ndo. Mage pale, engka elona. Tuh. Yasin. Ham, ham. Tepatterru ga kira-kira, Ibu? Bu, tepatterru. Sadaqallahu. Aja. Narekko makkedani lakketta aham, aham, makkedaki oke, oke. Tuh, ya. Jadi, Bapak dan Ibu sekalian, inilah kita, insya Allah, sisa-sisa hidup kita ini, mari kita menjadi kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mari kita berusaha menjadi hamba yang istiqamah, istiqamah dalam kebaikan. Dan yang ketiga, mari kita, insya Allah, menjaga dan memuliakan Al-Quran. Baik Al-Quran yang ada dalam dada kita ini, maupun Al-Quran yang ada di mushaf-mushaf itu, ya. Saya kira demikian, mudah-mudahan pertemuan kita subuh hari ini mendapatkan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah kita selamat di dunia, selamat di akhirat. Nanti pada saatnya kita datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, membawa hati yang bersih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.